bicicleta es un DaVinci Wilson Carbon, tiene suspensiones Boss, ruedas Novatec, transmisión Shimano y el equipamiento es Gravity Light y frenos Fórmula. Una bicicleta muy racing, rápida, es muy rica, dobla muy bien, va siempre pegada al suelo, una bicicleta muy estable. Te hace andar bastante bien en terreno áspero. Tiene alto recorrido, nunca te quedas corto, lo que te permite ir siempre traccionando de buena manera. Es liviana y es una bicicleta bien dócil. Tiene un estilo de manejo que es un poco más atrás de lo común de las bicicletas, lo que le da un aspecto único al momento de soltar los frenos.